Okay, let's talk about the exponential distribution. The exponential distribution is often concerned with the amount of time until some specific events occurs. For example, the amount of time until the earthquake occurs has the ex an exponential distribution. Other examples include the length of time in minutes of long distance business telephone calls and the amount of time in months a car battery lasts. It can be shown to that the value of the change that you have in your pocket or purse approximately follows an exponential distribution values for an exponential random variables occurs in the following way there are fewer large values and more small values for example marketing studies have shown that the amount of money customers spend in one trip to the supermarket follows an exponential distribution. There are more people who spend small amounts of money and fewer people who spend large amounts of money. Exponential distribution are commonly used in calculation of product re reliability or the length of time a product lasts. The random variable for the exponential distribution is continuous and often measures. a passage of time or that it can be used in other applications. Okay, proceed na tayo. We have case here that let let x is equals to amount of time of a mailman spent with his customer. The time is known to have an exponential distribution with the average amount of time is equals to 5, which is ito na yung 5 is equals to uh natin ano? So x is, is continuous random variable since time is measured. It is given that ayun na nga mu or mean is equals to 5 minutes. To do any calculation, kailangan muna natin alamin yung m, the decay parameter. So here is the formula for m. So m is equals to the reciprocal of a uh, mean. So which is gives us 1 over 5 or is equals to 0.2. So, the standard deviation or sigma is the same as the mean. Sa distribution notation naman, ang gagawin natin, i-substitute lang ulit natin yung 0.2 sa M. So, therefore, we can express this. The probability density function is f of x is equals to M times e raised to negative m times x. So, ito yung paano natin makuha yung f of x. So, ito yung approximately value ng e. So, doon sa case naman natin, we have f of x is equal to 0.2 times e raised to negative 0.2 times x. So, substitute lang ulit yung nangyari. substitute lang yung 0.2 sa m. Where, x is at least 0 and m is 0 equals to 0.2 so next page the cumulative distribution function naman or CDF ito yung nagkakalculate ng desired area which is equals to Px or kung anong hinahanap na probability is equals to F of X is equals to 1 minus e raised to negative mx so in our case so since ang m natin is equals to 0.2 So, i-substitute lang natin yung 0.2 sa m. So, it gives us f of x equals to 1 minus e raised to negative 0.2 times x. Kung i-graph natin yung ating problem, ito yung magiging illustration niya, which is yung, yung mean natin is equals to 5, which is yung time, tapos yung uh, maximum height ng ating curve is m is equal to so remember that our f of x is equal to 0 0.2 times e raised to negative 0.2 times x where x is at least 0 and m is equal to 0 0.2 so proceed is a problem solving letter a what is the probability that a male man spends 4 minutes with customer so we can express that probability of x is equal to 4 So, ang hinahanap natin dito is yung f of x. Kasi may value na tayo ng x which is 4. So, kung titignan natin sa graph, ito yung 4. Ang wala natin is yung value ng f of x. So, kung matatandaan natin, ang value ng f of x natin is 0.2 times e raised to negative 0.2 times x. So, substitute lang natin, it gives us ah uh, this. So, compute lang natin. So, the answer is approximately 0.0899. So, meron tayong value na f of x na 0.0899. So, letter B. Find the probability that a mailman spent less than 4 minutes with a random customer so we can express that probability of x is less than 4 so nasa time 4 natin sa graph so nandito so ang hinahanap natin is less than daw so itong area na to so para makuha yan kailangan natin ng CDF or cumulative distribution function which is equals to 1 minus e raised to negative m times x. So, substitute lang ulit natin yung m natin, which is 0 0.2, then x natin is 0 point, 0 point, uh, which is 4. Then, which is give us this. So, compute lang ulit. So, the answer is approximately 0.5507 or 55.07%. Letter C. Find the probability that a mailman spends more than 5 minutes with a random customer. So, more than 5 minutes naman daw. So, we can express that probability of X is greater than 5. So, nasan pa yung 5 natin? Andito. So, ang hinahanap naman natin is more greater than 5. So, yung part dito. So, ang gagawin lang natin, yung whole area na ito, which is 1, is imam minus lang natin sa area na ito. Yung hinahanap. Ay, yung area dito pala. Para mahanap natin ito. Which is 1 minus e raised to negative 0.2 times 5. So, remember ha yung ano, m natin is equal 0.2, then uh, x natin is uh, 5. So, compute lang ulit. Ay, nagrabag. So, the answer is approximately 0.3 0.679 or 36.79%. Letter D. Find the probability that a mailman is spent 3 to 7 minutes with random selected customer. So, 3 to, 5 3 to 7 minutes daw. So, we can express that. Probability, 3 uh, less than x o yung hinahanap, less than 7. So, nasan ba yung 3 natin? So, andito. Yeah. Then, yung 7 natin is, which is nandito. So, ang hinahanap natin, which is yung x, itong area na ito. So, ang gagawin natin, hahanapin lang muna natin yung area ng 7, which is ito. Which is equals to 1 minus e raised to negative 0.2 times 7 distribute lang ulit. CDF lang ulit. Ano? Tapos, <coughs> pag nakuha nating area na yon, minus lang natin yung area ng 3 naman. Which is yung area dito. So, ang matitira na lang yung desired outcome or yung desired area na hinahanap. Which is, which is yung area natin dito is, ito yung value nya. 1 minus E raised to negative 0.2 times 3 So compute lang ulit So the answer is approximately 0.3022 which is equals to 30.22% That's all. Thank you.